United Transformation Movement UTM yatuluka mutosala yase. Mike Aliati akana unduna kufuna kulemekeza Saulos Chilima amene atsalira kwa MCP nda Yuda Sokhaokha. Noelo Masangwi wapasidwa kontrakiti ya 20 biliyoni ndi chakwera. Zamanganya tinakamba kale. Anampatsa vice president ngati chithokozo pa zimene anachita pa imfa ya Chilima. Pamene amalala amadandaula kufuna chilungamo, iye anakhala chete osayankhula chilichonse. Vera Kantukule anasankhidwa unduna kuchokera ku UTM. Thereafter anapanga chibwezi ndi chakwera. Pofuna kulemekeza ubwezi umenewu, wakana kutuluka mu mgwirizano. Udindo wa mayi ameneyu ukulimba chifukwa anapanga chibwezi ndi president chakwera. Chipani cha MCP chikufuna kugwiritsa ntchito anthu amenewa posokoneza UTM. Michael Usi oja zake alibe mlandu, Noelo Masangwi komanso Vera Kantukule chakwera MG2. Nkhani yachiwiri madzulo ano, Donald Trump waomberedwa ku America. Limeneli likhale chenjezo ku DPP, Ford komanso UTM. Mfuti 400 zalowa mdziko muno mwachisisi. Ndikunena kuti mwachisisi chifukwa chani? Apolisi akagula futi kunja, Malawi Army imayenera kusayinira, koma futi 400 zimene zachokera ku Israeli Malawi Army sinasayinire. Futi zimenezi zangoyenda direct kupita kwa Air 30 ndi kumagawidwa kwa anyamata achipani. Chilichonse chikamachitika mundale imakhala plani yokoza anthu. Amawesa futi ndi kumaombera anthu, kubwesa Maisraeli ndi kumagwesa ndege. Zonsezi zikachitika amanamizira ngozi. 1865 Abraham Lincoln, president wa ku America, anaombedwa mutu. Imfa yake inali yomweyo. 1881 James Garfield anamuombera pamimba, nayenso anali president ndipo anamwalira patatha miyezi iwiri. September 1901 President William McNeely anamuombera pamimba. Matumbo, impsyo komanso ndulu zinawonongeka. Zamoyo panalibe, anamwalira a week later. Theodore Roosevelt anaombedwa pachifuwa 1912. Atapita kuchipatala, madokotala analephera kuchotsa chipolopolo. Chipolopolo chimenechi chinakhala m'thupi mwake kufikira imfa. Ameneyunso anali president wa ku America. John F. Kennedy anaphedwa 1963 atamuombera mutu. Mchimwene wake Robert Kennedy anaphedwa 1968 atamuombera, nayenso anali presidential candidate wa Democratic Party. Ronald Reagan anaomberedwa patangotha masiku ochepa atawina chisankho. Ameneyu anapulumuka. Kuombedwa kwake kunaonjezera mulalo pa ndale. Taona kumalawi kuno MCP anapha Chilima, amaganiza kuti akhala ndi mulalo, koma zatembenuka. Anthu amba kuchita sympathize ndi UTM, akumapita mtawuni ndi kumayesa makandulo. Makandulo aja kamawala chakwera kumva kutentha. 1981 Ronald Reagan anaombedwa ndi munthu osadziwika. Anthu anamva chisoni, anachita sympathize. 1984 anawina chisankho mosavuta. Dzulo Donald Trump, presidential candidate wa Republican, waomberedwa. Amene wachita izi ndi nzika ku America, mnyamata wa zaka 20, Thomas Crook. Anakwera padenga ndi kuomba zipolopolo 7. Target yake amafuna mutu, koma anaphonya ndi kuombera khutu. Ndi manena mobwezabweza pano kunena kuti history is the best teacher. 1963 John F. Kennedy anafa choncho. Munthu wina wake anakwera pa nyumba pamwamba. John F. Kennedy amadusa ndi galimoto pansi, anamuombera mutu. Leronso tikuona Donald Trump amapangisa msonkhano, ndiye panali munthu amene anakwera padenga ndi kuombera. Cholinga chake amafuna kumuombera mutu ngati mmene zinachitikira ndi John F. Kennedy 1963.
kwa mwamwayi pamene Trump amatembenuza mutu anamuombera khutu. 2022 mkulu ameneyu Trump anauza atolankhani kunena kuti Biden akukonza chiwembu chofuna kumupha. Dzulo waombedwa pa khutu, ena akuona kuti china chiwembu. Mwachidule, everything happen in politics imakhala plani ya anthu ena ake. Saulos Chilima amafuna kuyimira 2025 anaphedwa pa ngozi ya ndege. Donald Trump akuyimira ku America waomberedwa. Robert Kennedy amayimira 1968 anaphedwa. George Wallace amayimira 1972 anamuombera. Theodore Roosevelt amayimira 1912 anaombedwa pachifuwa. Bwato ambiri limalidziwa limayenda madzi, bwato sasisana pakati pa nyanja. Chilima ndi Chakwera anakwera bwato, atafika pakati pa nyanja Chakwera anatuma anyamata kuti amutsitse Chilima by force. Masapota a UTM akwiya nazo adumphamo mungalawa ndi kuthawa. Amene atsala mbwato mmenemu ndi Ayuda okhaokha. Manganya Vera Kantukule qualification imene anayo ngati nduna chibwezi cha president.